La famille, jam e kisiyee woni e mon, accanee lan hakke yewten hannde fii o péage ɗo. Parce que ni Guinéenji buy hino mantoraade o péage ɗo. Wo alhamdulillahi rabbil alamina, kamɓe kadi ɓe heɓi péage. C'est-à-dire, il y a des Guinéens qui pensent que, comme ils ont vu ça là, ils sont développés. Et la Guinée est en train de se développer. C'est-à-dire ko ɓaleeri ndin tun, Guinéeeri ndin tun, yiyata no weltoro sifa ɗi piiji ɗo, en fait. Lanndii Mamadi Doumbouya so ko kanko waɗi ɗon. Parce que ko kanko wannoo ɗum, o duwanaa ko ma yoɓinde, en fait. E nder partout e nder Afrique, o yi'ay ɗi péage. Partout e nder Afrique. Ɗum anndi ko ɓe watta ɗum, ko société ji privé ji arta waɗa ɗi laawi. Aro yoɓon mbuuɗi mon ɗin si rewon ɗon. E ɗin mbuuɗi kadi na pays mon on jeyi. Ko ɗin société ji. Ɗin le société ji wonaa Guinéen ɓe. Ko Portooɓe, ko Chinois ɓe, ko kamɓe jeyi ɗin société ji. O yii Macky Sall wanno train wun lagi e, comment dire, Sénégal. C'est la même chose. Ouattara no waɗi sifa ɗi laawi buy e nder Abidjan. C'est la même chose. Yehee Côte d'Ivoire, ndaara honto Ivoirien ɓen hoɗi. Kaka bidonville. Ivoirien ɓen. Hara ɓe ñaama ton garba e nebban ñolɗan. Mo yiɗa woni no nawni. Maintenant, Abidjan, ko ɓenta ɗon château. Ko laba ɗon, ko yi'oton ɗon, toujours ɓe holla, ɓe manta, ɓe inna Abidjan et tout. Ɓe inna le pays est développé. Yee ndaaron kon ɓe hoɗi ɗon. C'est des Libanais, des Européens, des Américains, des Arabes et les Ivoiriens riches. Maintenant, les autres là, c'est dans les bidonvilles. C'est ça la vérité. Conakry aussi, c'est la même chose, hein. C'est-à-dire, au fur et à mesure, Guinéens ɓen no yi'ude Kaloum. C'est-à-dire, ils ont fini de vendre, comment dirais-je, Kaloum aux Libanais et aux étrangers. Ils vont venir acheter et construire des immeubles. Ils vont louer ça très cher. Fii ayo Guinéen jon, wota waawu yoɓude, au fait. C'est ça la vérité. Continuez sikkon on développé. Continuez à rêver. Moi, tant que mi heɓaali suudu an ndun, hara ko min tigi darni ndu. Lan mari oto an on, lan mari golle an ɗen, e nder leydi an ndin, pour an la Guinée n'est pas développée. Comme mi alaa la Guinée, tant que mi yaali citoyen ɓe Guinéen ɓe ɓen, au moins, hay si on tigi alaa suudu ko o darni, mi hara mo e appartement moƴƴo. Himo mari golle makko ɗen, pour an la Guinée n'est pas développée. Tant que mi yaali yimɓe ɓen no dogude ara la Guinée, pour an la Guinée n'est pas développée. C'est ça la vérité. Le CNRD là et son gouvernement n'a aucun projet pour la Guinée. Ils n'ont aucun projet. C'est-à-dire que ɓe woni réaliser le kon ɗo fof, c'est des projets qu'ils ont trouvés là-bas. Même au Assemblée nationale, ko ɓe woni construire ɗo, c'est Damaro qui avait initié ça, hein. Hara ɗaɓɓi financement mum on, so yahay mo ka justice ɗo, ɓe juge de mo non, ɓe, sans preuve même contre lui, c'est à cause de ça, en fait. Ça fait partir. Est-ce qu'on faami? Donc, wonaa projet maɓɓe non. Kala ko yiɗon hannde ɓe no waɗde piiji ɗo, wonaa projet ji maɓɓe. Projet maɓɓe gooto pet mo ɓe waɗi ɗo, ko changegol innde aéroport men on waɗa Sékou Touré. Ou bien kidnapper des gens. C'est ça leur projet, au fait. Faire taire les gens, fermer les médias, appauvrir la population guinéenne et enrichir Les Occidentaux, les étrangers. C'est ça la vérité. Ko ɗum ina tawmi ko ce sont des NS. Min c'est des NS, ko yo on faamu ko non NS. Ils ne vont rien nous apporter. Les gens là, ils ne vont rien apporter à la Guinée. À bon entendeur, salut la famille.